Waalaikumsalam. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, yang menjawab salam saya, saya doakan mudah-mudahan banyak rezekinya, sehat selalu, tentunya dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Begitu juga ibu-ibu yang tidak menjawab salam saya, saya juga doakan mudah-mudahan suaminya kawin lagi. Mau, Bu? Pastikan nggak mau. Hadirin yang berbahagia, alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Hadirin yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang paling berbahagia adalah kedua orang tua yang masih hadir, masih memberikan restu kedua mempelai yang tentunya yang sedang bersanding bagaikan raja dan ratu. Dan ada pepatah Inggris yang mengatakan, "No smoking, no problem." Mempelai wanita bagaikan ratu Inggris, sedangkan mempelai pria bagaikan kunci Inggris. Tama-tama lebbi kongkai malang hadere. Nengkangkai mappamuliang kangkai sipulung-pulungi. Karena kenapa? Setiap orang yang bikin hajatan, apalagi yang namanya pernikahan, makin banyak orang yang memberikan doa, insya Allah akan cahaya kehidupan dalam hati, di dalam hatinya. Mudah-mudahan kedua mempelai kami ucapkan selamat menempuh hidup yang baru, selamat tinggal masa remaja dan selamat datang masa kebahagiaan. Dan mudah-mudahan dikaruniakan soleh dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan tidak perlu banyak anak, cukup 15 saja. Makkedai to riolo Pong Aji, pede megai anak, pede banyak rezeki. Contoh dengan saya, saya memiliki beberapa anak yang alhamdulillah, anak yang paling tertua saya sudah ada di Jakarta sekarang jadi bos. Iye, bos parampok. Asal bos sih. Hadirin yang berbahagia, adindaku yang tercinta, na itala-itala pernikahan, apabila kita mengucapkan yang namanya ikat kabul, tanggung jawab sebagai seorang suami harus memberikan nafkah dan cinta kepada istrinya. Begitu juga dengan sebaliknya, perempuan juga harus memberikan kasih sayang dan pelayanan yang baik kepada suami. Apa mega toto wita Pong Aji, teman-teman lebbi kongkai malang hadere iya soe. Mega ini contoh karena memang kenyataan dan fakta mengatakan, yero silessureng Pong Aji, yero ita makkunrai sisa, sisa bukan saja di sini, semuanya begitu, tapi bukan di sini. Yero ita makkunrai iya ko lao bottingnge, luar biasa ipake kemewahangnge. Ipake kincu-kincu solie, bada-bada solie, waju-waju solie. Sekalinna matu melo sideppe lakkainna, nala iyaro dasterna de nengka nasessa siminggu. Bangsana mala na makkunrai wedding yabbecakang, aga tala mabbeca, mabbene cadangan. Hadirin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalau kita bercerita soal pengalaman, yang namanya kehidupan di dalam rumah tangga itu mega tu cobaanna, apalagi sekarang ini dunia semakin modern. Aga wakkada modern, titani Pong Aji, nita mata natiro ati. Kenapa saya katakan demikian? Semuanya di dalam keluarga, semuanya serba pesan. Tudangi okko bolae ipesang, meki manre ambo ana'e, sangara ipesang. Tapi orang-orang dulu, iyaro to riolo iya ko de metto nakkabuarengi benena lakkainna, nappa jokka, itulah yang namanya kebahagiaan di dalam rumah tangga. Makanya sekarang ini banyak sekali terjadi perceraian. Kabupaten Pinrang luar biasa, hampir 70%, apalagi di Parepare, liu pegana. Hadirin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jolai tanga-tanga sappo botting. Padde to tia ulle Pong Aji ko de witu botting urane sibawa botting makkunrai. Alhamdulillah, luar biasa botting makkunrai, tanya pato, wih, wih, wih. Timunna je mala kai matti mu bale ceppi, he. Botting urane, wih, di, kumis-kumis tipis makin dipandang makin terasa. Kenapa saya katakan demikian? Di saat kita mengharapkan yang namanya malam pertama dengan seorang suami dan seorang istri, kenapa saya katakan pintar di malam pertama? Nasaba iya Pong Aji, wettukku botting baru, istri saya juga seorang penyanyi, mantan seorang penyanyi, makanya kita ada pengalaman di malam pertama bersama dengan istri. Iya ria wettukku botting baru, wettukku malam pertama sibawa ipatta, onro hebatna indo anakku, tanga benni tette 1 wenni makkelong ilaleng kamarae. Engka tu lagunna Ebith G. Ade riolo makkeda, "Kita mesti telanjang dan benar-benar bersih." Wangkalingi monrinna pintu Pong Aji. Jadi wakka jeku patama laleng kamarae. Wala toni lagunna Pari Rahardian kata makkeda, "Oh burung, ada mokko ga? Katakan padana, patamani." Hadirin yang berbahagia, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro botting uranewe, silessureng tanga-tanga gare je benemu sappo, katanga-tanga reng acede. Pasti makkeda boleh botting uranewe, tania pato beneku, penno pakkitaku mitai. Hei, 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 botting makkunrai tangnga-tangnga jolo lakkai mundi, tangnga-tangnga cedde, tangnga cedde, tangnga. Ada deh. Iya, saya yang tercinta. Makkutoro lakko pungurane, pasti makkada tu laleng atinna, bidadari yang ada di hadapan saya adalah istri saya yang tercinta. Anre mukki deng aji. Iya, anreki. Contoh aja, tanre. Oh, masuk. Siaga takanatta. 400. Iya, anreki coto bara genna 500. Hadirin yang berbahagia. Iya, iya, rebana asal mabbicara karena ganrusu sih. Taganrusu boy dengan dia, Pak, pura toni tu kapas solo. Hadirin yang berbahagia yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak Imang. Alhamdulillah, sehat mui tomatoatta, mudah-mudahan sehat selalu, panjang umur, dan banyak rezeki. Karena kenapa setiap seseorang yang mendoakan orang itu paling banyak pahalanya kita daripada orang yang kita doakan. Kenapa? Di dalam silaturahmi, apa iya pura ka makkutana ko Ustaz Erwin, Pak Ustaz, aga ipigau Pak Ustaz, ko meki masitta tama suruga. Makkeda Pak Ustaz, abbalu esa ko. Ih, iyaro pale deng aji ko abbalu esa ki. Namate pabbalu esa bae sangadi, itani tu ku malaika e. Aga mujama wettummu monro ko lino? Kade pabbalu esa, mabbalu esa ka malaika. Terpaksa tu makkeda malaika e, attamaki pale masitta, Pak, maccolo i matu. Cocok di. Cocok gare nasa deng aji. Abbalu esa no de massumpajang muliwi ranaka surut. Hadirin yang berbahagia, alhamdulillah kehadiran kami di tempat ini mudah-mudahan menjadi berkah, khususnya kedua mempelai. Mudah-mudahan banyak rezekinya, sehat selalu, dan cepat dikasih momongan oleh keluarga dan juga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu, iya, selessureng, ya, ko mega ana, alhamdulillah, iya. Nasaba orang yang selalu mendoakan kita itu adalah kedua orang tua. Iya, alhamdulillah, ya, ko tuo mopi tomatoatta, kita juga harus memberikan kasih sayang kepada orang tua kita. Karena tanggung jawab orang tua itu ada tiga. Icera anaknya tanggung jawab orang tua. Ipanre temma anaknya tanggung jawab yang kedua. Yang paling terakhir adalah tanggung jawab kita adalah menikahkan anak kita. Orang tua lepas dari tanggung jawab, tapi anak-anak tidak akan pernah lepas tanggung jawabnya kepada orang tua. Amma mate tomatoatta, orang tua meninggal, bacakan Al-Fatihah. Insya Allah itu adalah calon-calon penghuni surga semua. Macaka maccarita makko pangajie, nasaba mittaka mappasantre okko Mangkoso. Iya, de'mi wagguru mabbalu esa ka yolo. Hadirin yang berbahagia, mungkin yang dapat kami sampaikan, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.